CPM ni neta no nukha, Congress ni neta no nukha, TUJS ni no nukbaikha, INP ni no nukha, bo haike sung kubang ma neta no nuklaikha. Sung lubu makha baksa. TUJS ni netritwe TTADC makha sung thasang mani karone. Bo haike sung chini borok rong ni bangui, netritwe ni obab ni bangui sung thasang maya. Tabok sung no logero wahi phaikha chini Bubagra. Bo soyong chini bangui ungkhawi phaipro sung sudu tabok sujuk nawi chini borok rong no muthangani bo musuk mani wo sung bono sudu logero wani si. Aske sung chini lama phokjak sinai. Sung Tripura hawa chini busu ungklok osloi tongkha. O hani ble busaphu. O hani ble nokphangphu. Sung si pora lekhawo sung si mamlai ungklok. Saisto porisebawo sung si mamlai ungklok. Tui nungjaknai kaha maya. Karen maya. Lekha pora khayani ke school buinisai hayaku. Thung digi sung ungklok oslojak. Tabo Bubagra sai tongo ano 5 mas nirok logerodi thasake tonglai lung CPM BJP Congress tongmano yakawai tabo waisapano ano logerodi aske ne sini jati no North East bisingo Assam, Mizoram, Nagaland, Manipur te Arunachal Pradesh, Sikkim u asteta rajyo ni bisingo sini rajyo tabo jungno munui bai tongmani Tripura hai chung second Tripura mutuya hi munui tongmani chini Tripura no North East ni #1 state khaibai rona hi Bubagra chung no promise roi tongthani wo chung joto no Bubagra ni logewo logero laibai anu tini ni joto nuk tongle tini hai ni bangui sarasa 1.5 bosor chung ADC phaimani chini mamlai hamkuk mani bisingo chini elakani no CM senai roka u 1.5 bosoro sini ham krai bangui samung busuk tangjaka ni rok lekhai si namaya u 25 bosor 38 bosoro sung nukmani sai sung tabok si borok ni plan je chini ham krai bangui khai tongmani ADC no hajangnai jati no hajangnai u salok thaniyo no sung nuk tongbu haini bangui bibinno prokolpo thagia tabok sini school aige admission nanai sikrui tabok nabai maya hai application ronai manchi bangchibu tomani sini leadership sini administration ni uporo asta tongo Bubagra ni thaniwo joto tabo biswas tongo je boni tuidul mani bai chung buskak salo yok sinai hai ni bangui nirok joto nuk tongle thasa ni mari North Tripura sini MDC sub North Tripura ni oro ambasani tongo jati thum dormoni tongo bon chini thasa u thasa no joto no chung mathangoi tonglai bai jone hi ang niro no koibui ne ani kok kisa samaro muthaka joto